Boa tarde, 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 tudo alguém, tudo alguém na live, tudo alguém na live, tudo alguém na live. Tudo alguém na live, Gocine, tudo alguém, gente. Nhos entra live, entra live, entra live. Entra live mais urgente possível, gente. Nhos entra live, entra live. Pamodi es live li N sa faze-l 2 Alex porque gentis é pizadu dimas. Zeca nha Reinalda, Tito Paris, Grace Évora dja sta na Merka. Gentis, kuzê ki nu ten di faze? Nhos fla-m li, kel é maior prezenti ki nu podia resebeba ali na Merka. Gentis, kenha ki ta ama Kabu Verdi? Bon, N ten ki faze, N ten ki sta 2 algen li. Gentis, nhos fla-m si nhos sa ta obi son dretu. Pamodi N sta duplikadu. Gentis, nhos odja li. Si bu ta ama Kabu Verdi, ki bu ka ba kel show li, bu ka ta ama Kabu Verdi. Pamodi bu sa ta panha 3 pilaris di múzika kabuverdianu, di épukas diferenti, pa bu ben da-nu li na Merka. Agora, u ki é inkrível ki ta parse, xa-m fla nhos un kuza muitu inpurtanti li. Ildo Lobo dja móre, Katxas dja móre. Bana dja more, Inásia Gomes dja more, Nhu Dentu D'Oru dja more, Kode di Dona dja more. Nu ka ta odja-s más. Djenti, nhos fla-m si son sta sai dretu. Nhos fla-m si son sta sai dretu. Nhos fla-m si son sta sai dretu pa N pode kontinua. Nhos fla-m, nhos fla-m si son sta sai dretu. Djenti, nhos obi li. Es show ki ten li na Mérka, na Providence, a. La na Providence. Kel show li é pa bu ka perde. Xa-m poi kartaz des show li N ba ta pô-l ta karega pamodi é stremamenti inpurtanti es show li. Gentis, show di kel-li nunka Merka dadu. Bu tene Tito Paris, Grace Évora, Zeca Nha Reinalda. Bo ki sta li na Merka, Nhos obi muitu ben li, bo ki sta li na Merka, kuzê ki bu sa ta spera? Ka bu ben fla-m pamodi bu ta ama kultura si bu ka sa ta partisipa na kultura. Ka bu ben fla-m ki es show li, kel show li é pa sta un show di otu nível. Gentis, N ka ta konpara artista, ma é Simenti di kulturas kabuverdianu Nu ta obi pilon di koladera, pilon di morna, pilon di funaná, pilon di txabeta i kaba é badju bedju dentu di Providence. Gentis, kuzê ki N sa fla nhos? Xa N tra-m poi so un pamodi si N poi tudu dos e ta fika-m mutu karagadu. Xa N djobe kel fotu li ki pa N pode ben poi. Gentis, nhos ba ta konpartilha. Txoma minis, txoma minis N ben da nhos tudu informason des xou li. Rapaz dja sta na Merka. Nu ka ten ki priokupa ku kunpra bilheti. Rapaz dja txiga Merka. Dja nhos ba ta konpartilha. Nhos konpartilha. Nhos konpartilha pamodi é stremamenti inpurtanti nu pode sta ta faze nos parti. Si kre bu sta na Merka, bu sta na Holanda, bu sta na Inglaterra, bu sta na na undi ki bu sta. Konpartilha pamodi é pilar di múzika kabuverdianu. Si anos nu ta pensa na Kabu Verdi pamodi Kabu Verdi di nos, nu ta ama Kabu Verdi. É nos kultura ki é Kabu Verdi. É ka bo nau, bo pode nase nun kalker país du mundu, mas kultura é so nos ki ten. Kel ki é di di nos ka ten na ninhun país. Nton, Zeca Nha Reinaldo, un referensia, rei di funaná, Tito Paris, un referensia di múzika kabuverdiana na diáspora. Tito Paris ta subi so palku, é mas un rei. Grace Évora, di kontenpuraniu agosini gentis. Gentis é mas un rei. Nhos odja, na kultura, tudu algen ki ta toka kultura, tudu algen é rei. Ka ten konpitison na kultura. Nton, es oportunidadi ki nu tene li, gentis, xa-m ba ta konpartilha, xa-m ba ta konpartilha pamodi kel-li é pa N, pa N da más algen pa odja, pamodi nhos ten ki konpartilha. Nhos konpartilha djuntu ku mi, N sa ta konpartilha manenti. Nhos konpartilha, gentis, nhos konpartilha, purki N ta ben fla nhos modi ki nu ta konsigi bilheti, na undi ki bilheti sta. N ta ben pô-l, nhos ta pode odja na undi ki bilheti sta. Gentis, nhos konpartilha, favor, konpartilha. Txoma minis, txoma minis, pamodi kel-li é ka óra ki es móre. Kel-li, si bu ka odja Zeka gósi li, bu ka odja Tito Paris gósi li, bu ka odja Grace gósi li, tudu três djuntu na palku, é inposível bu torna odja-s djuntu. É kuazi inposível. Xa N ka fla-u inposível, ma é kuazi 99,99999 pursentu di bu ka odja-l nunka más na palku es três djuntu. I u ki é inkrível ki sa ta parse, bilheti é sô 60 dóla. Ami N ka sabe na undi ki kel organizason li sai ku kel ideia li. Abo bu ta faze un show di Tito Paris, un show di Zeca Nha Reinaldo, un show di, di Grace Évora na un só show bu ta paga 60 dóla? Gente, nhos fla si N sta sertu ou N sta eradu. É impossível. Abo só show di Zeca é pa ser 60 dóla. Só show di Grace Évora é pa ser 60 dóla. Só show di, di, di Tito Paris é pa ser 60 dóla. Abo si es ta faze show, kada un des, es ta ben Merka, es ta faze show 60, 80, 70 dóla. Organizason pô-l 60, nhos sabe pamodi ki organizason pô-l 60? Pamodi pa faze kon ki tudu algen ten asesu a bai es show li na un presu ki é viável, na undi ki bu ka meste kunpra un bilheti, kunpra dos, tres bilheti pa bu pikena, pa bu amigu, pa bu amiga, pa bu fidju, pa bu mai, pa bu pai, purki si bu leba bu mai ku bu pai kel show la, eeii gentis, es é sabedju, es é grandi, nhos sabe kuzê ki es ta faze? Nhos ka ten noson. Pur isu ki N ta fla, ka bu panha un bilheti, purki bu ta panha un bilheti, bu ta perde, pamodi kel show li ka ten mas, kel li é relíkia, é un show ki é, xa N fla, mi N sta tenta pô-l live na CV Diáspora, ki kel ki ta fika gravadu na YouTube pa fika pa eternidadi, pamodi ka ta ten kel oportunidadi li mas, é ka festival nau, é ka burindadi nau, é ka toma mon ku bota kuzas na txon nau, gente, bo ki sta na Merka, o maior noiti kabuverdianu é kel show la ki sta ta kontise atualmenti li. Nhos sabe kuzê ki N fla nhos? Gente, nhos ba ta konpartilha, xa ben konpartilha tanbe, pamodi N sa ta papia N ka sa konpartilha, nhos konpartilha, sobra gente, gente nhos sobra, nhos sobra, nhos konpartilha. Nhos konpartilha gente, exciting, N ta fla fantastic, xa-m poi fantastic. Gentis, nhos konpartilha, nhos konpartilha, N ben kumesa live, ma inda N ka kumesa live, N sta na 7 minutu di introduson. Úniku mumentu ki kabuverdianu ta xinti pamodi el é kabuverdianu é kuandu, nhos sabe kuandu para li N rinka ami di kel otu ladu li N poi so, N poi so nha pesoa, xa-m poi dos Alex otu bes. Xa-m poi kel otu li, kanbra li, pa nhos odja. Úniku oportunidadi ki nu ten para, úniku oportunidadi ki nu ten di nu vive Kabu Verdi é na kultura. É ka manda bidon, é ka manda kontentor, é ka manda karu, é ka ba faze kaza, é ka ba féria, nau. Bu ta ba, ten txeu algen ta ba féria ka ta vive Kabu Verdi, pamodi ta sta na vida mundanu. na paródia E ta sta so na rabentola Kel é ka ba Kabu Verdi Kabu Verdi bu ten ki ba djobe família Bu ten ki djobe vizinhu Bu ten ki djobe nos grandi Bu ten ki vizita ospital Bu ten ki ba vizita skóla, jardin Bu ten ki anda ku piskador, ku agrikultor Ken kriador di gadus, rabidanti, pexera Kondutor di asi, kondutor di taksi Nos, pa nu ba Kabu Verdi Pa nu xinti na Kabu Verdi Nu ten ki ten kel vivénsia kabuverdianu I es show li Sa ta ben kanta-u Mi mamai di meu So Martinhu mi é ka nada Mundu krê-bu ki fari bu fidju Gente, kel-li Xa-m fla nhos un kuza li Ka ten ninhun show na kel dia la Dentru di Merka o na Kabu Verdi, na Kabu Verdi, na Europa, na undi ki for, original roots, roots, nu ta, we go back to roots, nu ta bai pa raiz di kultura kabuverdianu. Ba ten Grace Évora, ba ten Tito Paris, ba ten Zeca Nha Reinaldo. É algen ki es, é, é, mos ta fla, é bedjas, pesoas bedjas na kultura, é kes pesoas ki ta kanta Ka ku konputador nau. Nha jenti, nhos obi kuzê ki N fla nhos? Xa ntra un Alex li ben kumesa poi nhos na publisidadi pa nu pode pa nu pode xinti midjor, ok? Gosi é un Alex ki sta. Nu para li, N ben papia pamodi sta nhos ka sa ta aguenta dos Alex na live. Nhos ka sa aguenta dos Alex na live. Kuzê ki ta kontese? Es oportunidadi li é un oportunidadi úniku. Nhos odja es publisidadi, e ta fla nhos na undi ki sta bendedu bilheti. N ta konpartilha ku nhos pamodi N ben tenta pô-l, ma sô ki, sô ki para li. Gentis, nhos odja kel. Gente, nhos obi mas un bes. Xa N torna ben. Xa N torna ben pa pa show. Pa mi N papia ku nhos. Pamodi es oportun, paren, es oportunidadi li é úniku. Ka ten un oportunidadi di un palku pa ten Zeca Nha Reinaldo, Tito Paris y Grace Évora na un só show. Es fin di semana li, kenha ki kre vive Kabu Verdi, kel Kabu Verdi orijinal, kel Kabu Verdi ke nos era mininu, kel Kabu Verdi kantu nu saiba di Kabu Verdi ki nu binha, nos ki é di nha jerason, nu viveba kel Kabu Verdi la, y kel Kabu Verdi ka sta mas. Si nha sa ta odja múzikas di morna, koladera, funaná, pa bu obi orijinal ka sta mas. Kel orijinal di kes pesoas ki vive kel épuka di múzikas tradisionais kabuverdianu. É pesoas antigu, é pesoas, é maestru da kultura kabuverdianu. Si bu perde es oportunidadi li di bu odja Zeca Nha Reinalda, di bu odja Tito Paris, di bu odja Grace Évora na un so palku, nunka más na bu vida bu ka ta ten es oportunidadi. Es show li era un show ke pa serba, nhos obi muitu ben li, era un show ki bilheti era pa serba 300 dóla ô 400 dóla ô 200 dóla ô u ki for, pamodi show di kel-li ka ta izisti, purki li Tito Paris é un konpuzitor, é múziku i kaba go un koza ki é di Tito Paris. Tito Paris ta vive fora di Kabu Verdi, ta bende bandera di Kabu Verdi i tudu artista ta kanta múzika di Tito Paris. Cesária kanta múzika di Tito Paris, Titina kanta múzika di Tito Paris, até Marisa ki ta kanta fado angolana ki ta nase na Purtugal, fidju disendenti di angolanu na Purtugal, ta kanta múzika di Tito Paris. Múzika konpostu pa Tito Paris. I Zeca Nha Reinaldo, Zeca Nha Reinaldo óra ki el kanta-u Nbuli mundu nbuli nbuli la na Santiagu Nbuli mundu nbuli nbuli na fin di mundu Obi nos múzika batuku tabanka Funaná ó nos mai É kel-li ki é di nos. Gentis, kuzê ki N sa ta fla nhos? Es commercial, it's very important. Nhos obi, muitu importanti. Bo ki sta na Merka, if you don't understand English, I can talk to you. You cannot, you cannot miss this show. This show is the best show in United States of America. It's a go back to the roots, it's go back home. Kuzê ki N sa ta fla nhos? Oportunidadi di bu kunpra es bilheti é sô 60 dóla. 60 dólar, what is meaning 60 dollars? 60 dollars is nothing. Si nu en kompara 60 dólar ku nomi di kes artista, é imposível. Pamodi, imajina, 60 dólar bu ta dividi-l en 3, nhos obi li, en 3 artista é 20 dólar kada un des. Mas es organizason li, ki é Tony dos Santos, Kuzê ki Tony dos Santos sta ta faze? Tony dos Santos krê fasilita povu di Kabu Verdi ku un asesibilidadi di ten un bilheti baratu, un bilheti di 60 dóla ki tudu algen ta I dispôs, nhos obi, sta algen sa ta kunpra bilheti pa ba faze merkadu negru. Pamodi kabuverdianu nu ten pur tradison, un kultura di nu dexa na pórta pa nu fika ta txoma na tilifoni pa nu fika mó dodu, mó barata dizorientadu. Anos nu gosta di dexa pa fin. I ora ki ba txiga na kel ora di fin ki bu ka konsigi bilheti, talvês bu pode apanha-l na bilheti na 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 merkadu negru ki é ble i na i mo ki se fala dja N skese mo ki se fala na na merkadu negru merkadu negru ya na merkadu negru la bu ka ten ki riklama Pamodi bilheti é 1800 bilheti, 600 ta fika la di riba, 1200 li di baxu. Ka ta entra nen un, nen dos, nen tres a mas. Pamodi ten suguransa i é kontroladu, purki é un show di otu level. E ka bende bilheti atoa nau. Pur isu ki N ta fla kada un di nhos, bilheti nhos ta panha, xa-m ben lé na undi ki ten kel kódigu, xa-m torna poi nhos kel kel sinhor ki sa ta fla, pamodi mi N gosta di uza algen, nhos obi ben. Boston, Cesária Restaurante, a New Bedford Neves Travel, Brockton, Gigi's Restaurant, Empire Restaurant e Alfama Satellite. Portanto, é Badju Conjunto, dia 11 de junho na Dustman. Bilhetes somente 60 dólares. Aquele abraço musical. Antis, N ta torna fala ku nhos más un bês. Es xou li, es xou li éra pa panhaba kel xou li pa baba na ka óra ki ta entregadu Oscar, Oscar na mundu di kes grandis atoris, grandis atris, kes strelas merkanu, bilionáriu, milionáriu, pa rapaz ba podu na kel palku pa daba un xou. Pamodi es ka sabe nada di Kabu Verdi. Es nen kunhese, es ka sabe. Es es konxe so Cesária, si es ba xou di Cesária. Obi Zeca nha Rinaldi é kuza di otu mundu. Obi Grace Évora é kuza di otu mundu. Obi Tito Paris é kuza di otu mundu. Pur isu ki N ta fla kada un di nhos, djenti, antis ki es ti na konpartilha, N ka konpartilha-l na koisa, djenti, nhos diskulpa-m, nhos diskulpa-m, nhos diskulpa-m, pamodi N ten ki konpartilha-l pa más algen ki sta na kaza pa odja xou. Nhos, nhos faze omésmu kuza ku mi. Nhos konpartilha. É kel-li ki, é kel-li ki ta mostra union pa nos povu. Bu sa ta odja? Nu ka pode sta ta perde un oportunidadi di kel-li pa nu tene Kabu Verdi déntu di Mérka. Gentis, kel-li é kes income. Income ki signifika kes maiores artista, mo ki es ta fla-l, e older school. You know what is older school? Kel-li é ka kotxi pó, kel-li é ka beat afrikanu, kel-li é ka múzika ku ta ba obi pa bu toma moku, pa bu doda, no. I nen pa bu poi nada dentu di bebida pa bu fika na kel mundu pamodi tudu artista é artista. Mas ora ki nu ta fala di múzika tradisionais kabuverdianu, gentis, é pa nu tra txapéu, pa nu agradese Deus, pa nu fla thank you pa es oportunidadi. Purke bu ta leba bu família pa kel show la, akredita pamodi é maior prezenti ku pode da-l es anu li. E ka ta skese-l ti na bedjis. Pamodi ora ki nu sta bedju, nu ta ben rekorda na diáspora. Kuzê ki nu aproveita na diáspora? Kuzê ki nu aproveita kantu nu sta jóven? Kel show li é un show relíkia. É un show di 3 pilon di artista kabuverdianu na un só palku, ta paga 60 dóla. Djentis, es oportunidadi li, kabuverdianu é povu más sortiadu di mundu, ma só ki kabuverdianu inda ka ntende un kuza, kabuverdianu ta dexa pa fin, el é últimu ki ta kunpra bilheti. Merkanu, óra ki ten un show di kel-li, si es konxe kes artistas la ki ten kel show li na, na, pur izénplu, na New York, bilheti dja kabá na bedju. Ma nos kabuverdianu, nu gosta di dexa riba di óra pa na fika mo galinha tonta. Ker dizer, nu ka ta projeta, nu ka ta plania, nu ta dexa, ker dizer, anos nu gosta di riba di óra, bu ta fika indisizu. Na fin, bu ta kaba ta disidi na bai, bu ka ta konsigi bilheti. I nunka más bu ka ta oia es show li. Es show li é show di spiritu da kultura kabuverdianu. É un badju konjuntu. Nhos sabe kuzê ki é badju konjuntu? É ka playback. Nhos sabe kuzê ki é badju konjuntu? N ten serteza ki minis di 2000 ka vive badju konjuntu. N sabe pamodi es ka vive badju konjuntu, ma badju konjuntu kaba. Gosi ka ten badju konjuntu, gosi ten otus stilus di show. Muito bom, minis di 2000 sta faze bom trabadju, N ka ten nada kontra es. Ma mi ora ki ta ben falan di kultura kabuverdiana di la di rais, di Zeca Nha Reinalda, ki N nasi N obi ta kanta, ti inda e sa ta kanta. I Zeca dja sta omi grandi, Zeca pode ser nha pai, e sa ta kanta inda. Kuze ki bu sa ta spera pa panha bilheti? I Tito Paris, un gaju ki dja subi más di ka sabe di 50 palkus internasional ki ta bai brankus pa ba xinta pa obi-l, ki nen é ka kabuverdianu. Abo ku un oportunidadi di kel-li, kuzê ki bu sta ta spera? I Grace Évora, désdi Live ti. Stória di Grace, Grace kumesa na bateria di mininu. El kumesa na Fransa, Cabo Verde pa Holanda. Porque el fazeba live ku mi kontan di se vida. E músicas di Grace, Grace ka ta toka zouk. É li ki sta konfuzon di algen. Grace ta toka un koladera mudernizadu, mas baziadu na amor, porque koladera é un múzika tradisional, por izenplu, moda un krítika. Grace ka ta kanta koladera pa krítika, el ta kanta koladera di amor. É un, é un krítika puzitivu, mas é ka krítika ao mesmu tenpu, é un soluson. Pur izenplu, nhos obi un múzika di Grace, Bo ten ki ten fé. Kel-li é pa kes algen ki ka tene fé, ki tene prubléma, ki sta na mizéria, ki ka tene kondisons, ki ka tene trabadju, ki sta dizorientadu, ki entra dipreson, algen ki ka ta kridita na se pesoa, pesoa ki bo ten ki ten fé, si sabia ma é diferenti, ka bo perde fé, es mundu é sta xeiu di fasindadi. Gente, uma música ali marcou minha época quando estava mais novo. Aquela música ali tudo alguém tá cantando, todo mundo sabe, pamodi é uma música de inspiração. É que a música que tá flau coba, rapaz que tá coba, rapaz que tá contribui para prostituição, rapaz que tá contribui contra a família, rapaz que tá pôr ba bebe, rapaz que tá pôr na loucura. Pamodi músika ki bu sa ta obi di Zeca Tito Paris i Grace Évora é músika di família, é músika di kultura, é músika trabadjadu na ténpu di se ténpu. Só ki nos nu sa ta ben obi-l na kel anu 2022. Na undi ki bu ta pode obi es músika li? Nhos responde-m. I algen ta kanta-s, má bu ta ba obi-s pa ses kriador. Nhos sabe kuzê ki é kriador? Deus kria mundu. Ka ten ningen ki ta kontrola mundu ki é ka Deus. Ami, óra ki N ta faze un artizanatu, pur izénplu, fiu li, mi N kria-l, mi ki é donu di se kriason, mi ki sabe kuzê, mó ki el pasa, mó ki N dizenha-l, modi ki N fura-l, modi ki N faze konekson, modi ki N faze. Pô, mi ki kria-l. Ka ten ningen na mundu ki konxe kel-li más di ki mi, pô, mi ki faze-l. Tanbê kes rapás ki faze múzika, ka ten ningen ki ta kanta-l. Moda es, ka ten ningen ki ta konprende-s, interpreta-s moda es. Nton, es oportunidadi li, obi kabuverdianu, nhos tene grasa i sorti di nu tene es oportunidadi na undi ki Tony dos Santos traze es 3 artista pa Merka. Ami, N ka kobra nada pa N sa ta faze es live li, nau. Ami nunka N pagadu pa N faze publisidadi pamodi mi N ka ta toma dinheru purki ami N ta kridita ki ami é un parti di kultura kabuverdianu. Nunka N kobra un algen. Si N sa faze kel-li ku tudu kel amor é pamodi Kabu Verdi. Nton, komu nos nu ta fla, anos é dodu na Kabu Verdi, Kabu Verdi é país más sábi di mundu, Kabu Verdi riba la, kuzê ku sa ta spera? Fla-m, kuzê ku sa spera? Bu sa ta bai entra un bar pa toma moku, pa bu gasta ka si kantu 100 dóla, ah, pa un paródia pa bu rebenta dinheru, sabendu ki kel show li óra ki bu bai, bu sa ta ba un, bu sa ba, bu sa viaja pa Kabu Verdi. Ami N sa ta fala nhos na nível asin, purki N sa fala nhos kulturalmenti, kel abrasu muzikal, kel linguajen muzikal, kel amor muzikal, kel badju muzikal, kel tudu anbienti di kabuverdianu, mudjeris bunitas, omi bazofus, gentis, tudu go na badju. Bu ta pega bu dama, bu ta badja, bu ta leba bu namorada, nhos ta badja, ma nhos ka sa badja ku DJ, nhos sa ta badja ku konjuntu. Nhos sabe kuzê ki é kel-li. Pur isu ki N ta fla tudu mudjer, tudu mudjer, tudu kazais, tudu namoradu, tudu konpanheru, si dja dura bu ka badja múzika konjuntu, kuzê ki bu sa ta spera? Ki dia, ki dia na Mérka bu badja múzika konjuntu? Ki dia? Kaba go, bu ten funaná, bu ten koladera, bu ten i morna, Bu ten 3 artista na palku, Zeca, Tito y Rei Zebra. Nha genti, nhos sabe kuzê ki é ser Kabu Verdi ô kabuvernidadi? É pô sta nes show. Nton, pur isu ki N ta fla kada un di nhos, ka nu dexa óra ki Zeca móre pa nen fla Zeca é grandi artista, ka nu dexa óra ki Tito móre pa nen fla é grandi artista, ka nu dexa óra ki Grace Évora móre pa nen fla grandi artista. É ku vida ki é pa nu tra proveitu. Porque es oportunidadi li, sima algen, si Bob Marley ben gosta di tudu algen ta bai show, Michael Jackson, kada país ten ses income. Kada país ten ses rei. E nos kabuverdianu nos rei é kes la. Rei di Kabu Verdi é kes rapaz la. É rapaz ki toka muitu tempu. Es ki insisti. Imajina si Zeca pará di kantaba, Tito pará di kantaba, Grace pará di kantaba, txeu artistas ka sa kantaba gosi li. Nton, anos nu ten ki ba leva kel ki es danu, pamodi es é un imajen di Kabu Verdi. Abo bu ta fla-m bu ta ama Kabu Verdi, bu ta troka kel show li pa badju di gira disku? Ha? Nhos responde, nhos. Nhos ten ki responde. Ami ora ki Feru Gaita ben, N ta faze o mesmu publisidadi. Ora ki ben un karker artista di Kabu Verdi ki ben toka li na Merka, N ta faze o mesmu publisidadi. Ki ben un karker artista ki ta toka musika tradisional, mi N ta fai publisidadi di grasa, ka misti paga-m. Mi, ami dinheru ka ta iludi-m. Pamodi N sa omi grandi, mi N ka ten kau di bai mas. Uniku ki N ten di da é nha kultura pa nu spandi-l dentu di nos kumunidadi i na stranjeru. I bo ki sta na Merka, i bo ki sta na Massachusetts, i bo ki sta aredor di li, Connecticut, i bo ki sta na Rhode Island, kuzê ku sta ta spera? Kuzê ku sta spera? Bu sta spera pa Zeka ba kanta la bu kasa? Bu sta spera pa Tito Paris ba kanta la bu kasa? Kel é inposível. Pamodi rapaz ben só pa da kel show li pa bai. Rapaz ben ku vistu di show. Rapaz ka ben pa brinkadera nau. I rapaz ben pa un mison. É un mison di Kabu Verdi fora di Kabu Verdi, dentru di komunidadi. I bo ki ten go, u ki é inkrivel ki N sa ta fla nhos, bo ki ten amigu merkanu, bo ki ta trabadja djuntu ku merkanu, pa mi N ta leba nha namorada, ami N sa bai, ami ka ten tadju, ami N sa sertu la. Pa mi si N ka ba kel show la, N ka ta ba otu show mas na Merka. Ami si N ka bai Zeka nha Rinaldi, N kria na mon di Zeka nha Rinaldi, el é di bai. Ami si N ka ba oi Tito, ami N nasi ku Tito, nunka un Tito ta kanta na nha vida ao vivo. Nhos sabe kel-li? Grace Evra N obiba el la Gamboa na 2000. Na 2000, ami nunka más N oia Grace Evra kanta más. 2000 pa gosi li, 22 anu. Nhos sabe kuzê ki é kel-li? Nhos ka ten noson. Pamodi kada algen ta sta na se nível diferenti. Ma ami N krê muda-u frekuénsia. Frekuénsia é Kabu Verdi. Nhos sa ta obi? Purki odja Zeka, odja Tito, odja Grace Ever, dun so bes, djuntu ku nha namorada o djuntu ku nhas amigus, é koiza di otu level. Diáspora ta izisti, diáspora kabuverdiana ta izisti pamodi kultura. Si nu korta nos kultura, nu ta dizaparese, nu ta disolve moku. Ami N ta odja, N ka ta se bo é kabuverdianu pamodi bu ka ta papia kriolu, ami N ka ta papia kriolu, nu ka ta, nu ka sabe di katxupa. Si nu korta nos kultura, nu ta dizaparese na kel mundu li. Sima Titina kanta, Téra lonji, téra lonji, téra lonji ki ka ten jenti, jentil ta kume jenti. Nton, kuzê ki ta kontise? Úniku meiu ki ta faze-nu liga, pur isu ki N sta faze live. Na ki língua? If I'm talking English about this commercial, why you gonna think? I'm gonna tell you something very important. This is maybe is gonna be the last chance in your life to be there. You will not be there again. You will not see them again together in just in one time in the stage, in the same stage, in the same moment. You know what is meaning that? Si N papia, si mi N papia na inglês, é só algen na Amérika ku alguns algen ki ta ntende inglês. Mas ami N sta li, nha objetivu é ka ben papia inglês. Mas sta li ta papia na kriolu pamodi é lingua ki ta unidu i rapaz ta kanta na kriolu. Kuzê ki bu sa ta spera pa panha bu bilheti? Xa-m ben djobe kel di bilheti, nton na poi nhos mas un bes pamodi kel oportunidadi li é úniku. É úniku, gentis. Xa-m djobe kel, xa-m djobe pa N lé, pamodi asi nhos ta sabe, nhos ta pode intende midjór kes oportunidadi li. Nu ten bilheti, nhos obi li, nhos obi di nha bóka. Bilheti é apénas 60 dóla. Nhos sa ta obi? Xa-m, xa-m, xa-m djobe-l tudu, N pô-l en órden pa N pode pâpia. Bilheti é apénas 60 dóla. Show é na Providence. Nhos sa ta obi? Show é na Providence. Bu ta panha bilheti na Pawtucket, na Liga d'Áfrika. CV na top. CV Fish Market. Bu ten 3 lugar na Pawtucket pa bu panha bu bilheti. Xa N torna ripiti nhos pa nhos intendi ben. Bo ki sa ta prisiza di bilheti, nhos obi ben. Xa-m faze fotu, kaba N pô-l más un bês. Nhos para li, N ta poi fotu pa nhos pode. Na ka meste ten fotu, xa-m pô-l sô si. Nhos ten na Pawtucket, nu ten Liga da Áfrika, CV na Top y CV Fish Market, 60 dóla. Algen di Pawtucket, Rhode Island, nhos ba panha nhos bilheti faxi, ma bilheti fladu sa ta kaba. Bilheti sta na fin. Ba panha rápidu pamodi é un oportunidadi. Y na porta, gentis ka sa ta priokupa ku txoma algen pa kel-li, pamodi tudu algen ka kre perde un sugundu di es show. Es show li ka ta da pa bu sta na rua ta bende bilheti. Ami N kre entra, N ka kre pa ningen. N ta panha tilifoni, N ta disliga pa ningen ka txoma-m, pamodi N ka kre perde un sugundu di es show. Dispôs nu ten la na Boston, nu ten Cesária, ristoranti Cesária ki é un kaza. di kultura kabuverdiana, un muzeu dentu di Boston, na ristoranti Cisades. Dipôs nu ten Afonso, ken ki ka konxe Afonso ka konxe nun loja di venda di ropas, di produtus ki bu ta uza, kazu sapatilha, xapeu, kes uzuáriu bu sa ta odja. Si bu ka konxe Afonso na Baldwin Street, nton bu ka ben Merka. Pamodi si bu meste un karker koisa di Kabu Verdi, bu ba Afonso dentu di Boston. Ok, dispos nu ten New Bedford, Neves Travel. Neves Travel tudu algen konxe-l, é un gaju ki sta muitu ben dentu di kumunidadi. I dispos nu ten dentu di Brockton, nu ten letra san pikinoti pa ya ok, nu ten Gigi Hair Salon. Gigi Hair Salon, nhos sabe ki kel mudjer la é un mudjer spesial. N odja-l un bês sô, foi na manifestason. Kantu N obi-l ta pâpia, sta-m el, Djidji, Djidji Ersalon. Kantu N obi-l ta pâpia, sta-m el. É kel, é kel pesoa li. Kurason bunitu. Nton, sénpri el ta bende bilheti, kel salon la sénpri sta dispunível pa inpudera komunidadi. Dispôs nu ten Alfama Satélite. Alfama Satélite, si bu krê ba lua, Bu ten ki ba fama satélite pamodi si bu ka ba fama satélite bu ka ta ba lua bu ten ki sta na satélite pa bu ba lua pa bu ten tilifoni pa bu ten konputador pa bu manda mensajen pa Kabu Verdi pa bu manda pa bu manda inpulsu ki é minutu i mo ki es ta fla mega na Kabu Verdi bu ta ba alfama alfama ta dau tudu kuza alfama N ka sa pidi pa kobra, mi N ka ta kobra nau, minhas kuza tudu é di grasa. El fla, mi N ka misti da nada, ki Deus ta abensua-u. Alfama sa ten. Dipôs nu ten Soldadu Barbershop. Soldadu Barbershop, el é. Gentis, ka nhos perde es oportunidadi di sta na kel lugar la, purke rapaz é sô grandis profesionais. Nton bu ta bai la, bu ta xinta, bu ta tra bu kabelu, bu ta pripara bazofu. Bu ta kunpra bu bilheti la mê, bu ta sai di la retu xou. Mas pa bu panha antis pa bilheti fladu sa ta kaba. Dispôs nu ten Empire Hair Salon. Empire Hair Salon é un inpériu di hair salon. Kel-li ki signifika Empire Hair Salon. É un inpériu di salon di kabelu. Nton bu ta bai la, bu ta da bu mudjer, prinsipalmenti, faze bu unha, poi bu kremi, konpo bu kabelu, sta bunita, pamodi es ten grandis prufisionais. Óra ki bu ta labanta, bu panha bu 4, 5 bilheti, pa bus amigu i bus amigas bu ba pa kel show na Providence. Gentis, ka nhos perde es oportunidadi li, purki ami kel di faze dja N ka faze, i é na The Standen Ballroom, la na Providence. Ka nhos perde es oportunidadi li. Kuzê ki N sa ta fla nhos pa N tirmina live? Kel, nunka ka bu perde oportunidadi di bu vive Kabu Verdi, kel orijinalidadi kabuverdianu. Ué, katxupa ka ten más. Xerén tanbê ka ten más. Ka ten nen kriolu ki ten tenpu pa fai xerén na se kaza. Nton, agora, Zeka, Tito, Grace Eva é katxupa, xerén, pilon, batuku, tabanka, tudu misturadu nel. I dispôs, u ki é inkrível, é un badju popular. Acho ki minis di 2000 ka se kuzê ki é badju popular. Badju popular, na kel tenpu, nhos obi sen sabe. Ka tinha diskoteka. É pur isu ta fladu badju popular. Kel tenpu ka tinha konputador pa fazeba múzika, pa tinha DJ kili kila. Si tinha, tinha diskoteka di nos, éra un pikinoti. E diskoteka di algun diskoteka, Praia Mar, éra un kau pikinoti. Badju popular signifika tudu algen ten asesu. Bilheti éra baratu, 50, 100 skudu. Tudu algen ta bai, é tudu mitxuladu, di riku a pobri. Ku konjuntu. Alvês ta tinha Abel Djassi, ta tinha Bulimundo, ta tinha os Obsetos, ta tinha kel-li sô kes ki nu sabe. Tinha Djassi, ta tinha e os Tubarões, ta tinha Finação, kel-li sô kes ki minis ka konxe. Algen, é sô nos ki ki vive kel momentu la na Parki 5 di Julhu. Má ke, ó Asher, é ka sô Parki 5 di Julhu, tudu festa ki ta fazedu, ki gosta fazedu festival. Un bês éra badju konjuntu na Somada, badju konjuntu na Santa Krus, badju konjuntu na Maio, tudu 8 di setenbru tinha badju konjuntu, tudu di São Filipe tinha badju konjuntu, tudu di Brava tinha badju konjuntu, tudu na São Vicente badju konjuntu. Badju konjuntu éra tudu kau. Óki ta fazeda kel épuka, gósi gósi ta fazedu festival. Na festival ka ten badju konjuntu. Eu sa ta odja. Nton nos kultura desvirtualiza. Pamodi óki ku tinha un badju konjuntu, kaza padja. Nau, para, abo, eh, abo é rapasinhu inda, kalma, mi é más bedju ki bo, ami N konxe-u. Kuzê ki ta kontese? Badju konjuntu éra badju pupular. Kuzê ki siginifika pupular? Hã? Badju pupular siginifika ki ka ten rei, ka ten rainha, tudu algen éra un sô povu, un sô nason. Bu ta badjaba ku kalker dama ki staba la, ka tinha algen siparadu, tudu algen éra djuntu. Si ken tinha namorada, ben un algen ben tra-l pa badja, el ta badjaba pamodi tudu tinha rispeitu. Nos nu ta viveba na un kumunidadi. Nton, óras ki nu baba pa badju popular, bu ta atxa di kriansa Algen grandi ka ta dadu tiru, ka ta matadu, ka ta, ka ta, ka tinha kasu bodi, ka ta violadu, ka tinha kes nu ta viveba un mundu saudavel Kabu Verdi, un vida real. Nton es oportunidadi li di kel badju popular dentu di Providence, kenha ki ta da badju popular na Merka? Nhos responde-m. Ta fazedu festival, ta fazedu várius inventu, ma badju popular ka ta, ami N ka sa ta odja badju popular dentu di Merka, pamodi badju popular é más é pa nos ki é antigu, ki vive-l, nos ki sabe kuzê ki é badju popular. Nton, ka perde es oportunidadi, leba bu fidju ki ten 16, 17 ô 18 anu, axu eu, ku akonpanhadu di mai ku pai, el ta pode entra, se, bon, mi N ka odja na bilheti, xa N odja si é maior di kanta anu, N ka odja idadi li, xa N odja. N ka odja idadi li. I tanbe, djentis, nhos obi li, ten vip, pamodi un sinhora txoma-m pa vip. E txoma-m e fla-m, Alex, ami N kre ba fika vip, pa N fika na frenti, pa N pode obi. Ten vip, nhos txoma pa 401 580 2650. N ta torna ripiti nhos, 401 580 2650. Nhos ta txoma, nhos ten asesu a ten kel bilheti vip. Purke ki N ta fla nhos pa nhos txoma es númeru li? Purke es númeru li E ta da-u más informason tanbê sobri es xou. I es oportunidadi li é úniku i ta ba ten spasu la di faze fotu ku artista. Ka nhos perde es oportunidadi, modi pa bu ten xou, pa bu ten fotu djuntu ku Tito Paris, ku Zeca, ku Grace Évora, stan bu ka ta ten el ku Gentis, é ka nada di nhos diskulpa-m. Ami N ten ki tene xou, N ten ki ba faze nha fotu ku Zeca, ku Tito, ku Grace pa N panha-l pa N poi na nha kaza pamodi óra ki N sta bedju pa N odja kes fotu pa N odja óra ki pamodi funaná N sa ta oial si ka kudadu nos kultura sa dizaparese ami dja nha ntende-l N ta splika nha fidju N ta da nha fidju el di eransa kel-li bu guarda é bu pai kantu binha kes pilar di múzika kabuverdianu ki bu sa ta guarda-l pa futuru pa bu da bu netu pamodi Kabu Verdi Si nu ka trabadja na kultura, nu ta perde monku. Nos fidju, nos netu, nos bisnetu, tudu ta dexa di ser kabuverdianu. Nton, es oportunidadi des show li ki ten, é un oportunidadi di bu konxe kontaktu diretamenti ku Tito Paris, diretamenti ku Zeca Nha Reinaldo y ku Grace Eva. Ma N ten un kuza li ki N sta fla nhos, gentis. Tito Paris é un artista di otu level. N ten un adimirason pa Tito Paris dimas, dimas mesmu. Agora, N ta pidi un diskulpa ki un bes N fazeba, pamodi N ka se si nhos sa ta lenbra, pa un bes N ta fazeba txeu live di kritika, gosi N ta faze live di kultura pa inpudera nha povu. Gosi é ka briga, gosi é pa nu labanta Kabu Verdi. Tito Paris na koiza di kel di di Giovanni ki es mata, ki Tito Paris foi Purtugal ka tinha ka tinha ka tinha e rasismu Portugal é ka un país rasista ami é di opinion kontráriu N faze vídiu ma N ka kondena Tito Paris so ki N fika dizapontadu pamodi era pa difendeba nos mos ki es mata ki é Giovanni kes algen sta tudu kuazi livri ma ami N ka kontra Tito Paris Nhos sa ta ntende? É un opinion. Kada algen ten se opinion. I tanbe Grace Évora, nu faze live, e ba faze fotu djuntu ku Lígia en plenu kanpanha. Ok, é un interesi. Tudu é jogo ka. Kel bes N sta na pulítika, mi gosi ka ten pulítika. N ta pidi diskulpa Tito Paris i diskulpa Grace Évora. N sta li ta apoia nhos purki N ta kridita ke nhos, nhos ta transforma nos kultura pa prugrésu di Kabu Verdi. N ta kridita pamodi nhos é un prizidenti, un enbaixador, un bandera, un alma di Kabu Verdi. Txeu algen, pamodi kabuverdianu é sô pa prubléma. Txeu algen ta interpreta tudu kuza kontráriu i kaba óra ki es ta pasa informason di un pa kel otu, el ta pasa-l ku lumi. Ami N ka kóntra Tito Paris nau, pamodi abo modi ki abo bu ta ser kóntra un artista ki é inkom di bu país, ki ta labanta bu país? Ma nos tudu ta fadja, nos tudu ta da eru i nos tudu Deus ta purdua-nu. Pur isu ki N sta li ta pidi, komu ovi mal interpretason, txeu algen Txeu algen manda-m un monti mensajen. Má mi gósi, N ka ten vida di pulítika, N sta ta foka na kel-li. Ka nhos perde es oportunidadi pamodi N sta faze un vídiu la ku Titu, N ta poi filmajen, N ta pâpia i N ta pidi-l diskulpa pa mal intendimentu ki foi fetu, tanbê pa Grace Eva pa mal intendimentu. Sera pa N ten kurason N ta kridita ki si N faze mal ta korijidu, purki objetivu é di nu a pa frenti. Pur isu es oportunidadi ki nu tene li, di nu tene Zeka nha Zeka nha Rinaldi, dja N ka ten ki fla ma Zeka N kria na mon di Zeka nha Rinaldi, é un pai pa mi. Kuzê ki N sa ta fla nhos li, gentis? I kuzê ki N sa ta fla nhos li? Es oportunidadi li é úniku. Ten kes grandi nómi la, Tito Paris, Grace Évora i Zeka nha Rinaldi na un só na un só palku. Bilheti é 60 dóla, N ta torna lé nhos na undi ki bilheti sta. Dipôs N ta poi, N ta fitxa live ku Tony dos Santos ki traze es prenda pa nos na diáspora. Nu ten bilheti 60 dóla na Pawtucket, nu ten Liga da Áfrika, CV na Top, CV Fish Market. Ka nhos perde es oportunidadi. Dipôs nu ten na Boston, nu ten Restaurant Cesário, nu ten Afonso. Ka nhos perde. Dipôs nu ten na New Bedford, Neves Travel. Ka nhos perde. Dipôs nu ten na Brock, na, na, na Brockton, nu ten Gigi Hair Salon, si Alfama Satélite, Sodade Barber Shop e tanbê Imperial Hair, Hair Salon. Nton, kuzê ki nhos sta ta spera, gentis? Nhos panha nhos bilheti antis di bilheti kaba, pamodi fladu sta na fin. I e ten vip. Ken ki kre kunpra bilheti di vip, e ta txoma pa 401 580 2650 Nhos sta na obi? Bu kre ten lugar di vip? Lugar di vip signifika bu ka ta ba bu ta faze bu badju popular bo ku bo. Txeu ta ngrasa di kel-li go. Agora go, bu ta faze bu badju popular bo ku bo la i privadu. Ami na badju popular kel-la ka tinha. Ma ami N ta prifiri bai na meiu di butxulada pa meiu di povu. Ami N gosta di sta na meiu di povu. Agora, kenha ki ka kre sta na meiu di povu, ki tene se familia, bo ki tene bu mai, djentis grandi, bu tene bu fidju ki é más más novu, 17 ô 18 anu, pa mi N ka oia kuza di idadi, 16 anu, el leba ku dukumentu ku se mai ku se pai ki el pode entra, familia bai, ki nhos kre fika so nhos ku nhos, nhos panha bilheti vip rápidu, pamodi tanbe fladu sa ta kaba. Asin. Nos tudu ta sai a ganhar. Un parabens pa es organizason ki sa ta traze es grandis artistas inkom pa pa Merka pa nu ben faze sima Tony dos Santos fla pa nu ben faze badju bedju, badju popular. Nton djentis. Nhos konpartilha, manda mensajen pa algen, nhos txoma tilifoni pa tudu algen. Ami ka nhos kontakta-m pamodi ami N ka ta bende bilheti, ami é so pa publisidadi ki N ta faze, sima N ta faze pa un karker otu artistas ki ben Merka. Nhos panha nhos bilheti, ka nhos dexa pa fin, pamodi é muitu tristi bu ba panha bilheti pa fin, bu ka konsigi bilheti. I la bu ka ta pididu vasina, bu ka ta pididu karton di vasina, bu ka ta pididu testi, bu ka ta pididu nada. La Tudu é abertu. É un oportunidadi úniku di bu pode partisipa nes grandi show i N ta fitxa show ku es publisidadi, ok? Nhos para li gentis. N ta tirmina es show ku kel-li. Nhos spera li. N ta tirmina show ku el, entra li i N ta dizeja nhos tudu boa noiti. N ten pode ripiti-l otu bes, ok? N pode ripiti-l otu bes. Nhos obi. Para. Bilhete somente 60 dólares. Pa bilhete contactar Pataca, Liga África, Cabo Verde na Top, Cabo Verde Fish Market, Boston, Cesária Restaurante, a New Bedford, Neves Travel, Brockton, Gigi's Restaurant, Empire Restaurant e Alfama Serra Light. Portanto, é base o conjunto, dia 11 de junho na Dustland. Bilhetes somente 60 dólares. Aquele abraço musical. Gents, nton, dja N termina. N ta dizeja nhos tudu boa noiti, boa tardi. Nhos panha nhos bilheti sima sima informason dja sta pasadu. Nu ta inkontra tudu sábadu la na The Standard Ballroom ki é na Providence. Ka nhos perde es oportunidadi. É un lugar apropriadu pa show na undi ki nu ta tene nos grandis artista. Thank you, Deus ku neus. I nhos txoma gosi li, xa N da nhos kel numeru pa nhos txoma pa nhos panha bilheti, pa nhos panha bilheti, gentis, nhos para li, pa nhos panha bilheti i tanben vip, pamodi é inpurtanti, é inpurtanti nhos obi di nha boka kel-li. Nu ten numeru di vip, nhos ta txoma 401 580 2650. Nhos obi, 401 580 2650. I nhos obi, nhos torna obi li, 401 580 2650. Nhos panha nhos bilheti vip purke nhos ta pode ser izuladu, nhos ta faze nhos badju privadu, popular nhos ki nhos ka di popular li di baxu, pa mi N kre sta na meiu di povu. I bilheti sta di venda mas un bes na Pawtucket na Liga da Afrika, Kabu Verdi na Top i CV CV Fish Market. Na Boston nu tene restauranti Cesário Afonso, New Bedford Nevers Travel i tanbe na Brockton nu tene Gigi Hair Salon, Nu tene Alfama Satélite, Sodade Barbershop y tanbe Empire Hair Salon. Ka nhos perde es oportunidadi, nhos konpartilha es live pa txiga mas na algen y na nha pájina sta tudu kes informason di live. Muito boa noite, muito boa tarde, ki Deus ta abensuanu pa no konvivi kel abrasu muzikal. Thank you, thank you, thank you.